Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne Vali, raconte-moi une histoire. Je vais vous raconter aujourd'hui un conte de l'air, l'elfe et le loup. Très belle écoute à tous. Aux promeneurs solitaires et attentifs, parfois, le vent vient conter des histoires. Voici celle qu'il me dit un matin que j'étais assise parmi les arbres et que je jouais avec l'ombre de leurs feuilles. Il était une fois dans la forêt profonde un loup de belle taille, qui souvent allait seul loin de la horde. Il veillait aux petits, mais restait distant, préférant le large de la forêt, ses murmures et ses ombres vertes et noires, comme un marin aime la mer profonde et le large de l'horizon. Un soir, suivant une piste marquée de lune, le loup se retrouva à la lisière de la forêt, où son peuple rarement s'aventure par crainte de l'homme. Il vit devant lui l'espace ouvert et nu des plaines, et s'attrista que la main des hommes ait rasé la terre, l'affaiblissant tout comme elle affaiblissait sa race. Il hurla alors vers la lune ses pleurs, à la manière des loups. Quand il regarda à nouveau devant lui, il vit un être étrange, quelque chose qui ressemblait un peu à un humain femelle, mais plus transparent, et dont l'odeur lui rappelait certains fourrés de fleurs au printemps. L'être scintillait légèrement. Lorsqu'il se mit à parler, sa voix évoqua la douceur de la mousse au pied des arbres. « Frère loup, pourquoi pleures-tu » Le loup gronda. « Je pleure le sort des forêts abattues par l'homme et le sort de mes frères traqués sans merci. Mais qui es-tu » ? « Je suis une elfe. »« N'as-tu pas peur de moi » L'elfe rit. « Qui a jamais entendu dire qu'un loup ait tué un elfe ?»« Qui a jamais entendu dire qu'un elfe ait parlé à un loup ?» grogna le loup. L'elfe le regarda d'un air songeur. « Tu n'as pas l'air d'un loup comme les autres, et je suis une elfe de l'ombre, une elfe de l'autre côté des miroirs. Pourquoi ne nous parlerions-nous pas ?» Elle vint s'asseoir près du loup qui, surpris, lui fit une place, et bientôt ils se parlèrent tous deux de la manière la plus naturelle. Ainsi passa une partie de la nuit. La lune allant à l'horizon, l'elfe s'étira et prit congé du loup. « Il me faut rentrer, loup. J'ai aimé parler avec toi. Peut-être nous reverrons-nous » Elle se fondut dans une brume qui passait par là, et le loup, tout surpris, connut pour la première fois de sa vie une sensation de vide. Mais il était loup de la forêt profonde, et tel, il retourna parmi les arbres rejoindre la horde et ses chasses. Les semaines passèrent. Le loup allait au plus loin, au plus profond dans la forêt. Il cherchait vaguement quelque chose, mais ignorait quoi. Un jour, ses pas l'amenèrent à la lisière, mais cette fois au grand soleil de midi. Le cœur étreint de tristesse, il s'assit dans l'ombre, fixant de ses yeux d'or l'espace dénudé. Soudain, une voix de mousse glissa à son oreille. « Loup, j'aime la couleur de tes yeux. On dirait l'ambre qui coule au tronc de mon arbre quand le soleil du matin vient le caresser. » Songeur, le loup contempla l'elfe qui s'asseyait à ses côtés. « Elfe, que fais-tu ici ?»« Comme toi, je cherche, loin des miens, ce qu'ils ne peuvent me donner. »« Qu'est-ce qu'ils ne peuvent te donner ?»« D'autres rêves, d'autres mondes. C'est pour cela que j'aime la couleur de tes yeux. Ils ouvrent sur un monde que j'ignore et que je voudrais connaître. » « Que peux-tu connaître du monde des loups? Et moi, qu'ai-je à savoir du monde des elfes? » ?»« Je ne sais. Cependant tu es revenu, et je t'attendais. Loup,
Raconte-moi ta horde et tes chasses, et je te dirai l'envers des miroirs et les couleurs du monde. À se compter ainsi chasses et miroirs, ils devinrent amis. Puis, se voyant encore et encore, s'aimèrent. Mais qui a jamais entendu dire qu'un loup et un elfe puissent s'aimer? Aussi ils s'en cachaient soigneusement et se mentaient à eux-mêmes, tant leur différence rendait la chose incroyable. Mais un jour, l'elfe ne vint pas, ni le lendemain, ni le jour suivant. Le loup l'attendit, revint encore et encore à la lisière où pourtant le guettait le danger des hommes. Alors il connut la solitude. Non la solitude pleine du chasseur dans la nuit, mais celle amère que laisse l'écho éteint d'une voix amie. Les lunes, puis les saisons passèrent. Seul dans la forêt profonde, un loup allait, hurlant parfois, la nuit l'écho désolé des jours du partage. Vint l'hiver et la glace sur les étangs. Le loup y allait parfois, contemplant le miroir brillant du gel. Le cœur triste, il écoutait en lui-même la voix de Mousse. « Je suis une elfe de l'autre côté des miroirs. » De l'autre côté des miroirs, se dit le loup. Et si? Il se pencha sur la glace, s'approcha tout près, sans prendre garde au léger craquement que celle-ci émettait. Et là, tout au fond, il aperçut une elfe, son elfe, enfermée dans une cage de roseaux, qui regardait vers lui en lui criant quelque chose, mais qu'il n'entendait pas, car comment un loup pourrait-il entendre ce qui vient de l'envers des miroirs? C'est alors que la glace céda dans un grand froissement et que le loup s'enfonça sous l'eau. Affolé, l'elfe secoua les barreaux de sa cage à s'en déchirer les mains. « Non, loup, va-t'en, tu vas mourir, laisse-moi. » Mais les loups sont têtus, et celui-là plus que les autres. Il plongea, saisit la cage entre ses dents et remonta. Mais au-dessus de lui, la glace faisait un mur translucide et trouble, où il ne trouvait plus d'ouverture vers l'air libre. « Loup, qu'as-tu fait ?» murmura l'elfe. « Tu vas mourir. Et si tu meurs, l'amour s'en va de la terre avec toi. Loup, ma prison n'était rien. Tu vivais quelque part, t'aimer était ma liberté, plus vaste que le monde lui-même. Si tu meurs, aucune étoile ne sera aussi brûlante que mon chagrin. » « Elfe, lui répondit le loup en s'enfonçant sous les eaux. Par toi j'ai vu l'envers des miroirs et les couleurs du monde. Mourir pour toi est ma liberté. Courir sans toi dans la forêt profonde était une prison trop sombre pour moi. » L'elfe eut alors un cri déchirant, un cri d'amour si pur et si tranchant qu'il fit voler en éclats la glace renfermée sur eux. Dans un dernier élan, loup et elfe mêlés surgirent à la lumière et à l'air, et s'échouèrent sur la berge de l'étang. Le vent dit, mais peut-on croire tout ce que dit le vent, conteur de secrets et inventeur d'histoires, que depuis lors on peut voir certaines nuits, certains jours, deux ombres mêlées courir dans la forêt profonde, ou s'asseoir à la lisière pour parler. Le vent dit qu'un loup aux yeux d'ombre et une elfe aux ailes d'ombre s'aiment à présent pour l'éternité, allant d'un monde à l'autre dans la main de la mère de toutes choses, car ils ont osé ce que nul n'ose d'ordinaire, aimer en l'autre la beauté de la différence et les portes ouvertes sur des étés inconnus. Mais croira-t-on tout ce que dit le vent? J'espère que cela vous a plu. Si c'est le cas, je vous remercie de liker, partager, commenter et de vous abonner. À très vite.